Herkese merhaba arkadaşlar. Devin Haney, George Kambosos yenilgisiz 2 boksör. Devin Haney'nin 26 maçı var, 26 galibiyeti var, 15 nakavtı var, yenilgisi yok. George Kambosos'un 20 maçı var, 20 galibiyeti var, 10 nakavtı var, yenilgisi yok. Devin Haney, George Kambosos arasında bir maç olsa bu maçı Devin Haney kazanabilir mi? George Kambosos, Timur Lopez karşısındaki performansını Devin Haney karşısında da sürdürebilir mi? Bununla ilgili ön analiz yapacağız. Öncelikle şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Daha önceki Timur Lopez, George Kambosos maçı ile ilgili ön analiz yapmıştım. Bununla ilgili şunu da söylemiştim. Timur Lopez ile George Kambosos'un boksu birbirlerine çok benziyor. İkisi de sert, dayanıklı ve güçlü yumruklar vuran iki isim demiştim. Bu yüzden de Timur Lopez'e aslında George Kambosos çok ters geldi. Özellikle de George Kambosos'un Timur Lopez karşısında devleşmesi, Lopez'i George Kambosos performans olarak kötü bir zamanda yakalaması ve bunu da çok iyi değerlendirmesi George Kambosos'u bir anda dünyanın zirvesine taşıdı. Şu anda da zaten George Kambosos'la maç yapmak isteyen birçok boksör var. Ryan Garcia'sından, Shakur Steven'ından, Devin Haney'sinden, ama bunlara en yakın bence Devin Haney. Devin Haney, George Kambosos arasında bir maç gerçekleşebilir. Bu maçla ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Aslında baktığımızda Devin Haney, George Kambosos boksu da birbirlerine çok benziyor. Özellikle de iki boksöre de dikkat edin. İkisi de düz gard. Aynı stilde dövüşüyorlar. Gard alışları. İkisinin de sol kroşeleri, sol aparkatları çok iyi. Biraz da George Kambosos'un özellikle de sağ kroşelerini içten çok iyi vuruyor. Devin Haney de biraz da açıktan vuruyor kroşelerini. George Kambosos'un en büyük özelliği özellikle de rakibinin sol yumruğunun altından sağ aparkatını çok iyi vuruyor. Özellikle de Timur Lopez'i çok fazla durdurdu bu yumruğu atarken. Hani korkuttu. Yani atak yapamaz durumuna getirdi. Özellikle de bu yumruklar gerçekten biraz çekindirdi Timur Lopez'i. Rahat bir şekilde rakibinin üzerine gitmedi. O yumruğu alacağım diye. Devin Haney'nin dediğim gibi Devin Haney'nin ayakları çok iyi. Mesafeyi çok iyi ayarlayan bir isim. Orta distansta dövüşmeyi seviyor. Distansta dövüşmeyi ve çok hızlı, vurduğu yeri gören, akıllı boks yapan, özellikle de direklerini alta, sol direğini, sağ direğini çok iyi vurabilen bir isim Devin Haney. Devin Haney'nin vücut fenti çok iyi, bellerini çok iyi kullanıyor. Özellikle de rakibinin yumruklarını boşa alıp çok iyi vurabilen bir isim Devin Haney. Ayakları oynuyor, hareketli bir isim. George Kambosos'un aslında ikisinin de boksu birbirine benziyor ama bir tık daha George Kambosos Devin Haney'den daha dayanıklı ve biraz daha tehlikeli yumruklar atıyor. Yani yumrukların ne zaman çıkacağını bilemiyorsun. Bir anda öyle yumruklar çıkartıyor ki rakibi yumrukların nereden geldiğini anlamıyor. Çok iyi kombineleri var. Özellikle de George Kambosos kırışmalarda çok tehlikeli. Kombinelerini ikili, üçlü, dörtlü çok iyi vuruyor. Bu maç aslında dediğim gibi birbirine benzer. Bu maçta ikisi arasında yüzde koysak, doğrusunu söylemek gerekirse kimin alacağı belli olmaz. %50 %50. Ama şu bir gerçek. Lopez'i dediğim gibi George Kambosos kötü bir anında yakaladığı performans olarak ben Timur Lopez'in performansını biliyorum. Performansı çok kötüydü. Yumruklara gitmiyordu. Çok dikkatli, aklıyla dövüşen bir isimdi aslında Lopez. Ama bu maçta nedense aklını değil de gücünü ön plana koymayı tercih etti. Bu yüzden de bu maçı kaybettiğini düşünüyorum. Ama şu bir gerçek. Lopez çok sert bir boksör. Bunu da gösterdi. Kambosos'a attığı yumruklarla ayakta zor durduğu zamanlarda oldu Kambosos'un. Bu yüzden şunu söyleyebiliriz. Lopez geri dönecektir. Lopez iyi işler çıkartacaktır bundan sonra. Lopez kesinlikle kötü bir boksör değildir. Onu söyleyeyim. Profesyonel sertliği arıyorsa o sertlikte Lopez'de var. Ama şu bir gerçek. Devin Haney'nin boksu da
Kambosos çok ters gelebilir. Çünkü Devin Haney'nin çıkışları çok iyi. Refleksleri çok iyi. Ama bazen özellikle de son roundlara doğru 10. 11. 12. roundlara doğru bazen dalabiliyor. Ama Kambosos son 3 roundda da çok etkili kombineler vurabilen bir isim. Bu yüzden bu maçta dediğim gibi ne olacağı hiç belli olmaz. Hani şunu diyemiyorum. Çünkü ikisi de yetenekli, ikisi de hızlı, ikisi de akıllı boks yapıyor. Ama bu iki boksörün arasında hangi isim daha tehlikeli boks yapıyor derseniz ikisinin arasında bence George Kambosos daha tehlikeli boks yapıyor ve etkili bir isim. Bundan sonraki süreçte de kemerleri aldı. Özgüveni yerinde artık onda da bir hava oluşacaktır. Nasıl ki Lopez bundan öncesinde Vasil Lomachenko'yu geçtikten sonra kemerleri aldıktan sonra ona bir özgüven geldi. Daha rahat, kendinden daha emin konuşmaları. Tabii kemer insan özgüven verir ama şu bir gerçek. Eğer ki o kemerlerin sende kalıcı olmasını istiyorsan muhakkak ve muhakkak çalışman gerekiyor. Disiplini hiçbir zaman kaybetmemen gerekiyor. Mesela bundan Canelo Alvarez, George Kambosos hep mesela yaptığı yorumlara bakın. Ne diyor? Salondan çıkmıyorum. Her zaman salondayım. Boksu seviyorum. George Kambosos'un yaptığı bir yorumda ne diyor? Ben diyor yendiğim maçtan sonra bile o akşamı salona gittim. Antrenman yaptım diyor. Yani kemerleri bir boksörün nasıl kazandığını buradan anlayabilirsiniz. Özellikle de Lopez gibi bir boksörü yendiyse demek ki öncesinde birikmiş enerji, birikmiş bir şeyler var ki bunu ringe yansıttı ve hak ettiğini aldı. George Kambosos'a kemerler yakıştı mı? Bence çok yakıştı. Lopez'e yakışıyor muydu? Bence Lopez Vasil mi derseniz Vasil'e bu kemerler aslında daha çok yakışıyordu. George Kambosos'a da bu kemer yakışıyor. Çünkü hakkıyla alınan bir galibiyet. Yani bizim özellikle de boks fanlarının ringin etrafındaki insanların herkesin yani Kambosos'un aldığına yürekten kalpten inandı. Yani ben bu şekilde yapılan maçları çok severim, izlerim. Ben de izlediğim bir maçta beni üzen şu olur. Eğer ki gerçekten bir boksör o maçı hak etmişse, ona verilmemişse gerçekten ben çok üzülürüm ve şunu derim. Keşke bu maçı izlemesem derim. Yani bu maçlar benim gerçekten canımı çok sıkar. Çünkü de biz de boksun içerisinden gelen birisi olarak çünkü boksörlerin nasıl emek verdiğini, ne şartlarda çalıştığını en iyi bizler biliriz. Bu yüzden hiçbir boksörün hakkının yenmesini kesinlikle istemeyiz. Öncelikle şu bir gerçek. Boksta her zaman şu var. Boks kesinlikle şunu affetmiyor. Çalışmadın, ringe geleceksin, kemerlerin var, maç alacaksın. Böyle bir şey kesinlikle yok. O kemerler aslında bazı boksörlere rahatlık veriyor. Bunu da bak Kambosos'ta da görebiliriz. Özgüven veriyor. O özgüvenle bazen nasıl söyleyeyim medyadan kendini alamıyor. Konuşmalardan işte röportajlardan şundan bundan kendini alamayıp biraz antrenmanlardan uzaklaşabiliyor. Uzaklaşınca da doğal olarak ringe de girerken tekrar işte ben yine kazanacağım. Nasıl olsa benim kemerlerim var. Hakemler de işte benim attığım yumrukları görür gibi diyor ama böyle bir şey kesinlikle olmuyor. Çünkü boksta şu var. Ring etrafındaki insanlar var. Medyadan bu maçı milyonlarca boks fanlar izliyor. Kesinlikle bu şekilde bir şey olmaz. Kazanırsan maçı sana verirler. Tabi ufak tefek boksta şu var. Masada kazanılan maçlar da var. Ama kesinlikle Kambosos eğer ki antrenmanlardan ödün vermezse bundan sonraki süreçte de başarı grafiğini devam ettirecektir. Devin Haney de Liniers gibi bir boksörün karşısında özellikle de Liniers tehlikeli bir boksör. Ne zaman ne yapacağı hiç belli olmayan bir boksör. Bu şekilde bir boksörün karşısında 12 roundu çıkartmış ve maç almış. Aslında çok da kötü dövüşmedi doğrusunu söylemek gerekirse. Ama şu bir gerçek. Devin Haney'nin orta distansta yapıyor. Distansta dövüşmeyi seviyor ama bence Devin Haney yakında da çok iyi işler çıkartabilecek bir isim. Zaman zaman içeri sokulup içeride üçlü dörtlü yumruklarını
mutlaka vurması lazım. Özellikle de sol sol kroşe, sol aparkat, sağ kroşesini bağlaması lazım veya sağ aparkat, sol kroşe, sağ kroşe, sol aparkat çene, bu yumrukları yakından daha etkili, daha iyi vurabilen bir isim aslında. Bunları vursa bence Devin Haney yetenekli bir boksör, gelecek vaat ediyor. Bundan sonra tabi boks fanları şunu merak ediyor. Devin Haney George Kambosos geçerse bu sefer ne olacak? Devin Haney George Kambosos geçerse kemerler onda olacak. Bu sefer bütün ismi olan boksörler Devin Haney ile maç yapmak isteyecek. Ondan o kemerleri almak isteyecek. Zaten boksörlerin hepsinin amacı bu. Kimde kemer var? Kim gözde? Medya kimi takip ediyor? Bütün boksörler onunla maç yapmak istiyor. Çünkü kemeri olan bir boksörle maç yaptığın zaman para demek. Onunla sadece ringe girsen, yenilsen bile aklınıza gelmeyecek paralar kazanıyorsunuz. Bu yüzden de özellikle Canelo Alvarez'le nasıl ki bütün dünyadaki boksörler sıraya giriyor maç yapmak için. Niye? Bir maçına çıksan, yani o maçı hak etmeyen bir boksör bile olsan, karşısında sadece dursan 2 milyon 3 milyon para alıyorsun. Yani bu biz bunu hayaline bile zor kurarız işin açıkçası, ama bu bir gerçek. Bu boksörler özellikle de rakiplerini zengin ediyor. Bu yüzden bu boksörlerle maç yapmak isteyen dünyadaki yenilgisiz yıldız boksörler de sıraya giriyor. Çünkü bunların ismi var. Özellikle de nasıl söyleyeyim, Ryan Garcia gibi işte takipçisi olan, işte seyircisi olan boksörler, boks fanları tarafından tutulan boksörlerle maç yapmayı çok istiyorlar. Yani demek istediğim şu şekilde arkadaşlar. Yani bu maçlar her zaman iyi maçlar olur. Bu maçlar izlenir. Şimdi sırada ne var? Kimin maçı var? Gervonta Davis Cruz maçı var. Bu maçta özellikle de boks fanlarının beklediği maçlardan bir tanesi. Bu maçı da mutlaka izleyin. Bu maç heyecanı, enerjisi çok yüksek olacak maçlardan bir tanesi. İnşallah bu maçı da Esport Plus verir. Biz de izleriz. Hep birlikte bu maçla ilgili yorum yaparız. Ben bu maçta da zaten kaç da olursa olsun canlı yayın yapacağım. Mutlaka Gervonta Davis Cruz maçını izleyeceğim. Çünkü Cruz da çok iyi, çok tehlikeli bir boksör. Gervonta Davis'e sıkıntı yaratabilir. Gervonta Davis'in sevmediği tarzda bu maç yapıyor, boks yapıyor. Bu yüzden bu maçı da mutlaka izleyin. Videomuzun konusu değil ama bunu da hatırlatmak istedim. Şimdilik arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de eklemek istediğiniz bir şeyler varsa onu yorumlar kısmına yorumunuzu, açıklamanızı yapabilirsiniz. Eğer ki benim yaptığım analizlerden, yorumlardan memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videolara beğeni atmayı mutlaka unutmayın. Çünkü önerilere çıkmamız lazım. Daha çok kişiye ulaşmamız lazım. Şimdiden beni dinleyip zamanla ayıran herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.